Үтүө күнүнэн мин Макаров Женя алтыс Б кылааска үөрэнэбин. Степан Кузьмич Макаров, Саха Марисева, РСФСР уонна Саха АССР үтүөлээх учуутала. 1934 сыллаахха Чурапчыга учууталлары үөрэтэр училищеҕа киирбитэ, 1937 сылга бүтэрбитэ, 1937 1939 сылга дылы Өймөкөөн оройуонун Бороҕон оскуолатыгар үлэлиир. 1942 сыллаахха Хара Алдантан сэриигэ барбыта. Мальта станцияҕа Иркутскай уобаласка командирдары үөрэтэр курска сылдьыбыта. 1943 сыллаахха Архаа фроҥҥа ефрейтор званиелаах барбыта. 1943 сыллаахха Курскай Орловскай тоҕойго икки атаҕар улахан бааһырыыны ылбыта. Улуу сэрии бастакы степеннээх орденынан, медалларынан наҕараадаламмыта. 2010 сылтан Чурапчы гимназията кини аатын сүгэр. 2010 сылтан Семен Андреевич Новгородов аатынан Чурапчы орто оскуолатыгар Степан Кузьмич Макаров аатынан историяҕа уолаттарга Олимпиада ыытыллар. 2013 сылтан Степан Кузьмич Макаров аатынан республиканскай эр дьон историяҕа учууталларга конкурс ыытыллар. Степан Кузьмич Макаров хоһоонноруттан талан үлэбэр киллэрдим, уруһуйдаабыта убайым Петя бэһис кылааска үөрэнэ сылдьан.